Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Nik'e xsahil aach'ool chiru li jun k'amok a'in ut yoqo chixtzolb'al li xtz'aqob' li qak'anjel chiru li kutan a'in ut xjultikankil li qatzolb'al chiru chaq li xamaan a'in li naxk'ab'a'in rahob'tesiik li xyaalalil chixjunil ut li xyo'lajik laj Moisés. Chirix a'in yooko chi aatinak chiru li xamaan a'in. Xqab'i chanru naq li xtenamit li Qaawa' Dios kirob'tesiik naq wank aran Ejiipt, kik'ehe'k kawil k'anjel sa' xb'eeneb' toj reetal naq li xyaab'eb' li tenamit kiwulak toj rik'in li Qaawa' Dios, chan li Santil Hu. Xqab'i chanru naq naq sa' li xkutankil chaq li qawa' José naq wan chi taqlank sa' xb'een Ejiipt jo' jun reheb' li nim xwankileb' aran Ejiipt chirix li qawa' Faraón, naq ke'wulak li ralal xk'ajol li qawa' Jacob xb'aan naq wank li we'ej aran Canaán b'arwi' wankeb' chaq. Sa' xkamik li awab'ej li naxnaw chaq ru laj José ut eb' li ras riitz'in, kikamk, ab'anan kiwakliik jun chik li maak'a' naxnaw chirix li qawa' José. Li xchaq'al ru chixjunil a'in, us ta naq sa' li hoonal naq ke'reek'a rib'eb' lix tenamit li Qaawa' Dios, naq maak'a' chik oyb'enink choq' reheb', rahob'tesinb'ileb', q'axtesinb'il re naq te'kamq sa' xk'ab'a' li kawil k'anjel ut sak'b'ileb' ajwi' xb'aan naq moko ab'inb'ileb' ta wi a'aneb' neke'tz'uyink xb'aan li lub'ik ut li kawil k'anjel. Li Qaawa' Dios maajun wa kisach sa' xch'ool eb' lix tenamit. Us tana chiqu laa'o naab'al chihab' nanume'k, qajultikaaq naq chiru li Qaawa' Dios li 1000 chihab' chan li Santil Hu kama' li jun kutan. Chirix a'an xqab'i ajwi' naq jun reheb' li awab'ej kixxaqab' jun li chaq'rab' re xkamsinkileb' chixjunileb' li kok' teelom k'uula'al aj hebreo xb'aan naq kaweb' tz'aqal rib'eb' chan li Santil Hu ut naab'al naq ke'pukank. A'in naxjultika qe chanru naq li Qaawa' Dios kixyeechi'i chaq re laj Abraham, re laj Isaac ut re laj Jacob naq tixk'eheb' chi tamk li ralal xk'ajol. Ut a'in li kik'ulmank. Ab'anan yo xxiweb' eb' laj Ejiipt chiruheb' laj Israel ut jo'kan naq ke'ok chi xrahob'tesinkileb' ut ke'xkanab'eb' jo' aj mun chiruheb'. Usta wank jun li chaq'rab' re naq eb' laj xokol k'uula'al sa' li hoonal naq te'ril li xk'uula'aleb' laj hebreo li yo chi yo'laak ch'ina teelom tento naq te'xkamsi ut wi ch'ina xqa'al te'xkanab' chi yo'yo. Ab'anan xqab'i chirixeb' li wiib'eb' reheb' laj xokol k'uula'al a'in a' li qana' Sifrá ut li qana' Puá. Ink'a' ke'xpaab' li xchaq'rab' li awab'ej, us ta teneb'anb'il li kamk sa' xb'eeneb'. Ab'anan naqak'e reetal chanru naq li Qaawa' Yos naxtenq'aheb' li neke'oxloq'ink re li Qaawa' Yos ut li xchaq'rab'. Wank jun li na'leb' li neke'xk'ut chiqu eb' li ixq a'in, naq us ta sa' xyi li rahilal, Ink'a' taach'inanq li qach'ool chirix li Qaawa', chi moko taqajal li qapaab'aal rik'in li Dios. Us ta taqak'ul li rahilal, jo' xe'xk'oxla li ixq a'in, maak'a' ke'raj wi' wi te'kamsiiq xb'aan li awab'ej ke'xkanab' chi yo'laak eb' li kok' teelom k'uula'al aj Hebreo. Sa' xk'ab'a' a'in, li awab'ej kixk'e jun chik li chaq'rab' re naq te'sik'manq sa' xyanq chixjunileb' laj Hebreo li kok' k'uula'al teelom ut te'kamsiiq. Ut ke'kute'k sa' li nima' Nilo, chan li Santil Hu. Sa'eb' chaq li kutan a'an naq kiyo'laak ajwi' chaq laj Moisés. Naxye li hu Éxodo, li xna' li xyuwa' ke'xk'e reetal naq ch'ina'us li k'uula'al a'in, k'ajo' xchaq'al ru, chan li Santil Hu. Ke'xmuq chiru oxib' po ut toj reetal naq ink'a' chik ke'ru xmuqb'al ut ke'xch'ik sa' jun li ch'ina chakach ke'xkawresi, ke'xk'e sa' xb'een li nima' Nilo ut Naqanaw chanru naq kiraqe'k chi chaab'il cho'q re laj Moisés naq kitawe'k xb'aan li qana' Hatshepsut, li xrab'in laj Parahón, ut kixxok, kixk'am cho'q re ut kixk'iiresi jo' li xk'uula'al. Laj Moisés kik'iiresiik chiru kab'laju chihab' xb'aan li tz'aqal xna' xyuwa' ut eb' li ras riitz'in, kixtzol naab'al chirix li Qaawa' Yos ut li xchaq'rab'. Ab'anan, naq wank chik kaak'aal chihab' re, Kikanaak aran sa' li palacio sa' li rochocheb' li awab'ejil aran Ejiipt, kixkawresi rib' re naq taak'ojlaaq sa' li xk'ojarib'aal Ejiipt. Xqab'i chanru naq kijalaak chixjunil cho'q re laj Moisés sa' xkamsinkil jun reheb' laj Ejiipt ut ki'elelik. xb'aan naq kisik'e'k re naq taakamsiiq xb'aan laj Farahon. Ut sa' li hoonal a'in li Qaawa' Dios kiroksi chixjunil li k'a'ru kixk'ul laj Moises re naq taak'anjelaq chiru. Laj Moises kixk'ulub'an chixjunil li k'anjel li kik'ehe'k sa' xb'een xb'aan li Qaawa' Dios. Sa' xk'ab'a' chixjunil li maa'usilal li ke'xb'aanu eb' laj Parahon reheb' laj Israel, jo' li chaq'rab' re xkamsinkileb' li kok' k'uula'al teelom sa' xyo'lajikeb' xb'aaneb' li ixq aj xokol k'uula'al, naqanaw naq wiib' reheb' li ixq a'in li ke'roxloq'i li Qaawa' Dios. Li nawaj naq taakanaaq chi ch'olch'o a'an, naq chixjunil li maa'usilal a'in nachalk chaq sa' xch'ool ut sa' xk'a'uxl li maa'us aj winq. A'an li nab'aanunk re naq eb' li awa'b'ejihom li ink'a' neke'xq'axtesi rib' sa' ruq' li Qaawa' Dios te'oksiiq re xb'aanunkil li k'anjel a'in li ink'a' us. Li rusilal chixjunil a'in, chan li qatzolb'al, a'an naq li Qaawa' Dios naroksiheb' poyanam eb' li tiikeb' xch'ool, eb' li kaweb' sa' lix paab'aal re naq te'xjuk' ajwi' lix k'uub'anb'il k'anjel, lix k'uub'anb'il k'a'uxl li maa'us aj winq. Li Qaawa' Jesus ak kixye ajwi' chaq sa' li hu Juan 14:30 naq chiqajunilo toj wanko sa' li xna'aj li xik' na'ilok qe, li xik' na'ilok re li Qaawa' Dios. A' laj taqlanel sa' xb'een a ruuchich'och' a'in, chan li Qaawa' Jesus. Ab'anan, maak'a' xwankil sa' xb'een li Qaawa' Jesus. A'an a'an li nak'anjelak sa' musiq'ej rik'ineb' chan laj q'etol aatin, jo' naq li Qaawa' Dios nakooxtenq'a ajwi' sa' musiq'ej. Li maa'us aj winq naxb'aanu ajwi' rik'ineb' li poyanam li neke'rataw xb'aanunkil li maa'usilal ut li junelik a'an li neke'xk'oxla. Us ta li maa'us aj winq kixmaq' chiru li winq li xna'aj jo' aj jolominel re a ruuchich'och' a'in, li Qaawa' Jesus kolxmaq' ajwi' chiru. Sa' li hoonal naq kikamk chiru li krus, sa' li hoonal naq li Qaawa' Jesus kiwakliik wi' chik chi yo'yo sa' xyanqeb' li kamenaq, naq kixq'ax ru li xwankilal li kamk. Usta toj yo'yo anaqwan ut kaw xk'oxlankil li maa'usilal cho'q re a ruuchich'och' a'in ut cho'q reheb' li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios, naqanaw naq li xsachik ajwi' chi junwaakil ak k'uub'k'u ru ut ak xaqxo xhoonalil xb'aan li Qaawa' Dios. Ut ma nakanaw b'ar wan li rusilal chixjunil a'in ut b'ar ajwi' wan li chaab'il esilal? A'an naq sa' xyanq chixjunil li qarahilal, sa' xyanq chixjunil li raaxiik' li naqanumsi sa' li qayu'am, nakooru chixq'axb'al ru chixjunil a'an sa' xk'ab'a' li Qaawa' Jesukristo, jo' naxye Filipenses 4:13. Ut rik'in a'in nawaj xraqb'al li qak'anjel chiru li xamaan a'in ut chiru li kutan a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li xamaan a'in sa' li qak'anjel a'in tzolok sa' li Santil Hu ut wi li Dios jo'kan naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.